mayambu ahan namaktada warina chomgi maikidigi ikok no na taram nokjari hoji amuk tabidasi aikoina pujarak warida mahigi puritki taramari suba tangka ngasi ki tangka asdana warisina kari kamdori ba habado mayam pun mangna wari si pun taminarsi tabidasi mahigi puritki taramari suba tangka tarahumdo suba tangka adugi makha chathar ko matangi warini kungkungna yamna satiba mong matu amsu tarok lami kari thabak mamanaba maino se mana makut pasili aduga kabadi gi mong dawna makhoi ani se makhol ase samnarib se thadok tabaki mong da bol ase selega pugudoribani mangwanda mayuk na basanaro singni yumsiliba mabu thatna ba toriba kaya asida makhoi ani yawrabadi kari guma khara tawgi habagi matani asumna ani suba habki matam asigi ahana matamda kungkungna panjala machangkirami panjalase masing chap manaki mahi soliba lairon kaya ni yomliba maiba kungkungi yamna ngaklaba mong matau kaya asida henasu thawai wakre kari matau nune haduna makse yamna ni sonma hoi maino su kungkungna mage makutta samdana bol chenduna kanna kanna senba sida maksu adum tungile kungkungna mangona paibani na masase mahi yawbadona tori makhoi ani par paraga makhoi ani na chen panjalase amuko sama khona chansilami mayam asigi kuba asina porok amuk toiba makhoi gi mitti puktum tumalabani amuk ta phawba asigma masana sidi udri haduna mayam se sona bahokrabani maino khoi gi sanroi singna wakhal ngauramba karigumba amana phajin punsin badona torambasu loina phakrabani kungkungsu tawrage habiki matagum maibsigi maigai lalaga mani yengaduna hojikti nangna tawningba tor o habigi mongda maino makhoi ani paduna panjalase masing khangdaba makhai challagi habigi mongda makhoina mayam se mi thagan thagalaga ngahon bolase chen dina poki ani suba habki matamdadi maibadugi mahi phana solabasu makhoi gi sanaro singna ngamna bangak thokna ba honarabasu khudima ariyama taki sanaro singase makok ngaholaga namthuraga tuhallamlaga hojikti kungkung namakjan maino namakjan makhoi ani paraga panjalase chankhirami mayam asigi lawnaba mayami khubak asina amuk toba loikre maibse matha yamna sare haidba bolase mayam budu makhuk letheklaba khangma ngamdraba sumaksu bolasi yengi final oibigi makhoi gi sanara singna awaba nangliba manaw nupaduna mamaisi humang kanglaga mahi asi kanna soliba kayase mayam su khangi mayam ba adusu ngamboi ngamdaboi makhuk teklabsu tegna magi laising lona masi yamda thokraga sanaba horai aduga kungkung khoi gi bolasibu thugainaba makhoina panjan chalibase chanma ngamdana honare adubu hojikti makhoina phana honarabasu arema tare aduga amu maiba tamlibu nupa adugi machana padudi mamangda phamlaga kanna lauje penjai karigidamak peliba mahaki mapabungna mahak amadi magi nupido otpina wikiba masita sinatna bolasibu sanariba sanaroi singasibu makhoi gi wakhal singawnaba kariguma ama phoroknaba magi mapabungna tawkiba thabak singasida man hen pendabani hojikti mahangna mapabung adugi yumna thamliba lona makhoina mahi yansilaba isingase mana pitakpadagi makhoi singase wakhal gyan tarakpani mamita suma pi tai pena mana laujai isasa nakhoina ngamgadabani haduna mana kanna lawi asumna maiba machin manaw phaibok anina yamna kanna honaduna ngakthokna batorbasu ngamdaba makhai hojikti bolase maino amadi kungkungna yamma laina thoikrami asumna atenma matam khara kakti oiba bolasi gi final ase makhoi anina ngamhan kirami lahon kirami bolasi loirabada ngasidi final ga oire hek loibaga mayam si yomsilai aduga maino amadi kungkungbu hek thanga laduna mayam thagat wahai kayama piri nakalamadana maithiba nangnaba maiba machin manaw ani aduga makhoi gi sanarosing masi mataya amada phamnare ya akhoi gi oja maibana kanna honar phawbum kitaba chakrida haduna makhona sole kungkungbu phana kanna maithiba pinaba honaki adubu arema taki hajukti mana mathum lobagi nungaiba tanjani mikupni matam masida kungkunga madi mainobu unagadabagi atop oja sing yam chalaki makhatana makhoi gi bol sanabinaba paw haining bagi smongni makhoi su
सारिबा वारिसिंग फजनदि ताखि अदुबु अकुप्पु वारिदि फजन सानकिदे मखोइना माइ पाकपगी ट्रॉफी लौरे अदुगा मखोइ का तमना पोचै लोसिन बचना रखी असोम नाकंदसु मैथी हौरबा अनी सुबा ताहौरबा माइबा मदी मागी सानरोइसिंग कादा लेरि बोल सलोरबनिना अखोइ युमदा हल्लगदरा करी करी तौखिसिगे हादुना मखोइसे वा तानबा मतमनि मतम असिदा माइबा मयामदो मादि कपले मागी मखोंग मकुल लेथेक्लिबा तेलिबा मोंग मतौसे नखोइ खंगदबरा इनाउ इबुंगो नंग अमा लೈ हादुना नयामना याम चोथोकजखि वखन नुंगाइजखि अदुबु ngasiदी अरेम तारे नयामदा हंदना सैना फावररे नयामदा सैना फंगनरे नखोइगी नुंगाइबा हाबदु ओरमनि इतौ असि उरगा नखोइ पेलब नत्रा हादुना वा हारकपदा महाकि मनाउ नुपा फाइबो असे हेना थवाइ नुंगाइरमदे मसिदगी बोल लोरबसु अइना माबा लमन खुंगनी हादुना मनाउ नुपा सनारे अमुकसु मनाउ नुपा सिना वखल अमा लाए मखोइगी सनारोइसिंग अदुबु वखल ngahonnaba aina kulada thaba khudimak sinakibani kulanasु thaba singsi mai pahan mengamdraba kula kadai chakre haduna mana masindagi sona matam asida mayam masina khummi la aroi akhoi gi mi kana mata la aroi makhoi khudimak loina lot khirgani haduna hari matam asida kulla se tamna chale kulla haribase atai amata nate kungkung khoi pucha kauri banu pa aduni kulla chalakpada माइबा मचे मनाव अनीना कुलद साउनी येंगी कुलनसु आइसु थबकसिंग अदो पांगथोखिबनी अदुबु करमनदु खंगदे अहानबगी हापकी मतम फावबदी मखोइ सनरसिंग असे वखल ngawi हाइबा खंगी अदुबु अनि सुबगी मतमददी अंगपगी मोंगने तसिंगनमक मखोइगी मतवसे आइंगा इ हादुना कुलन हारमी मसिदगी माइबा मनाव नुपासिना येंगो आइगी ताचौगी मोंग मतवसे नखोइ येंग नुंगाइब्रा अदु ओइबा तारगदि मखोइनि युमदा हंदिङै कुंकुंग हारिबा नुपासे अखोइना करिगुम खरा तौगदबनि वादो हरकपदा अतै माइथि हरबा सनरोइसिंग मखोइसु याइ हादुना अमतोना खुमलइ करि तौसिगे हाबगी थौरांग अमा यादबा हौररे नकल्ला सोमदना कुंकुंग खोइगी पुसेसिंग लोसिनरिङै मतम असिदा ओजासिंगना कुंकुंग अमदि मैनो धारमे नबानि कन्न होनो अतोप अतोप लमसिंगदा नखोइबु सानबा थानबा अखोइना कन्न होनगनि नखोइना ngasiदी अखोइगी अमुक्ता फबो माइ पाकपा ngamद्रबा क्लब से माइ पाहनबिदे हादुना यामा थागतुना वा यामना हाय कुंकुंदी बोल सानबगी वखंदी करिमता फावबा नते मखोइना हाइबा वासिंग असिदा फजना दु खुंखि अदबु चलमदाइगी मतम असिदा महागना अंगावबि नुपियुदगी नुपासे मान उननिंगी अंगावबि नुपियुदबसु मागना अमुक्तंगदी येंगो पामे ngasiगी बोल असि हौरकपदा मखोइगी सनारोइसिंगना वखल ngaukibada nupa aduna mateng pangkiba khudimsing ase kungkung matomtani khangkiba atei sanaroisingdi karimata khangkiba leiba nate aduna oja singamadi sanaroising ataida oja ngyak leibiramo ai kariguma matalorokke haduna mana tamathore oja singaduna kuiranu ngasidi yum yobada numita dingai matamdi yogadabani adasu mi yamna pungadabani ko haduna hare kungkungsu haduna thore lampakta मसीदा अदुम लेप्तुना मीसिंग लेनबा यावरी कुंकुंग थोरकपदा माबु कौगदबगी वरी सागदबगी मीसु अदुम यावरी कुंकुंगना मी लेरिबसिंग सिगि मरक्ता माना थीरिबसे ngसाइगी नुपा अदु यावब्रा हादुना माना थीबनी नुपा अदो ngसाइ वाइदि लेरमनी अदुबु हजिक्ति नुपा अदु लेबिसि मान उद्रे उदबदगी नुपा अदुगी मयुम फमदन चलुगे हादुना मागसे तमथोरे अंगानु मतमनी मागना माहिगी मतेना करम सकनी करम सेंगनी मम्ब ओरगति चोंगनु सोंलग सखिबा याबनी अदबु खोंकाप असि खरा लाउना थांगलदुना मीना माबा खंगदनबा मायसे फी मचा मन खुमजिलग होजिक्ति ngसाइगी नुपादुगी मयुम माइके तम लाकिरामी असुमना लाकपन होजिक्ति कुंकुंग मागी मयुम असि यौररे नुपा अदुसु मंगोलदा मागी मचा नुपी अमदि अंगाउबी मागी नुपीदु वरी यामा तमलम्मी वरी यामा छारमी अबे ngasiदी नंगी पाबुंगसु वखल याम नुंगाई अइना खंजबसु निंगबु थुंगे अइगी पाबुंग मयोगता अइना करिगुम थबक खरा तौबा ngमसे अइ यामना पेली हादुना माना मागी मचा नुपीदा तमले मागी नुपीदे अंगाउबीनी मागी नुपीदी वरेसिंगसि तारबसु करिमता खंगदे
चोरन फारोन अमनी मतोमदा करिगुमदा नोई करिगुमदा कबी मागी नुपीदा मु अनसिलगा ताब्रा नुपी ngasiदी aigi ningba khara thungnabane nangsu ngasiगी नुंगाइबा मिकुप असिदा अमुक्ता नो हादुना मागी नुपीदा हायररे अदुबु करम नोलकनी तोंगान मलंग तरंग अमनी असिगुम्बा तंजा सिदा कुंकुंग मखोइगी मनाक्तम न्यूसलले कुंकुंग चलकपसि उबदा नुपासे ngaksungai माग चलकनी हाबसे थाजबसु ngamde कुंकुंग बु उबदि यामगना इबुंगो नंगदना तोमता कदोब लाइबा कुंकुंगना अखोइ चकदोरे चलमदासिदा ककागा मुक्त उनगे हादुना चलकपने फम्मो हादुना फमल्ले अदुगा कुंकुंगना मागी नुपीबु ngasiदी angana matam asida mangonda yauriba anabase mangonda changlibsi karino haduna khangba ngamri yenge haduna mahakna munni yengi ngehaktang yengla batung कुंकुंगना इंगना तमना वाहरे कका इनोम चागे अनाबसिबु येंगबदा फब ngamdrabara वादु हरकपदा कदी खुमने इंगना तमना खुमई ngamdre aina su lona ahiba maibasing tanaduna yanghanki adubu lokthokpada awaba ma oiragani hai aigi phatraba pabung asiga phattaba maibdugan singkibani aina singnai khangi haduna su chapchana praman puthokpa ngamdabadina karamna khanaruni karamna manaruni makoidi shani phattaba shani aigi nupibu makoina pamadagi makoina asiguma thabaksi tawbani haduna kapladuna ikahengoi thadoktuna kungkungda wahari asigumba tabada hainadraba nungaitraba wasi tabada kungkung hena thawai nungaramde kungkung se magi mateng yamna pangningi yeningi kungkungna wa hangi maibduna ti kari kari harami hai haduna hanguda nupa aduna khummi khangde asumba asengmusu haide chanabada sumali hai aduga magi mitam murti gumba saraga turen khongban natraga masi yamada phumkiba tarabadi madu thiba khangrabadi lokthokpa ngamdrabadi adum puchi chupa ngawgani suhai masidani aini hena khorangliba kadaida phumkibano kadaida lekibano haiba khangde ekhoida maiba lakbasu aigi babungni yamna sawi lahande yenglibasisu aigi yumda nate khara labna aina nupisi putholaga yengmani asumna nupadun nungaitana wari sabasida kungkungse henna yeningba amasu phore kungkungna nupisi manaka tama changsile indomcha haduna kushinaduna magi mong mataw khara yengnaba tawi adabu nupi asidi kungkungbu ubada kungkungdi masasi mahai yawbanina nupi ase ngangchalakano inakana silakano haduna mamil asi iraw lawthokko makhai mana wa ase kanna ngangkhalai matam asida kungkungse magi mong mataw asida mabu ubada kire habsi khange magi nupana nupi kasum toroye bol sanaba ngangne nangbu idom chakau jiribse amukta gyan tana khumuke toroge haduna mana phajana magi nupi thimle matam asida nupi sina asita toko changalakano haduna nupi ase mangonda lerambadagi imung tamna changki aduga thongse ngasilame tantoko haibu wai sidana atopudi kari mata haraktre masida nupa asina tu taurisini wala ngana sanaba kari mati yabanate magi thop amane nakoisu ngasi hangadaba natra kungkungna ai ngasi hangadabane chalamdaida kaka ku unaga hadun la amane nupa aduna makhome chalo nangdi bol sanabsu yamna hai tungda minjat purnabasu hono hena apapa sanore amasu oiro ko haduna wase haraga nangdi chalamdai matam asida ekhoi tagi kari chakini haduna re kungkungna yare taka ado isingona khara take hare matam asida imungda changadabsu mahaki nupina thongno silag leibnina karamna changani thong yaktang thilli nupi thongango haduna hanjinani thongsi thilli adubu hangdu haibi yadre hangdok tabadagi asomjena kharomdagi saksang changbi yabi thong leiri adomdagi changlagi haduna nupase ising kanba changki mangonda nupi macha aduga kungkung wari sauri asumna ising lo chakhraga mikup amagi matungdadi saksang lomdagi nupase kanna larokpagi makholama kungkungna takhirame makhondu tabadagi kungkungse yana kharomdagi sinsilli matam asida mahaki nupase magi nupina khori chalaga yumbasida mi kanamta lahangano nuparo tanthoko
yamaduna tanthokwa haduna khawri sida kanna kana chablibasi ure kungkungna adumna chablibasi khamdoi khamdokko matamda nupi si mana solubda nupi si kanna kana lawi aduga nakal lamada thedokirami aduga khonjen yamna hauna nang chalakano haduna nupi sina lawi kungkungna nupa ru sikale aduga kaka kisum tawdraba haduna wahangi matam masita nupa sina kisum tawdre ish aigi nupi si mohonga matore kari nunga sigi mata wasiba haduna mahaksu makhawri da paina wangale to isingse nang kalaga thao asidagi kalaga thao haduna isingase kungkungna kalli aduga mana thae mahaki machilse khajitang tengthoki habagi mohongna mahangna thongnawado hangdoi aduga isingase machindagi khara kamthokirami masigi tajasidani heli nupi sina khara lamna nang thuna chakro haduna lawriba thongnawdo hangdoktuna isingdo hek kamthokibadagi kungkung adum wakhan tarare adumak magi mitta uba ngamlare kari uriba chaksang adugi maningda mana isingdu kamthokibada kariguma saktam amakha magi mitta urai masi ubadagi karino hojiktu karino haduna mana kalli mana kamthokiba ising aduna thengba amadi maning adugi mayawaida kariguma amakha leire habase kungkungna khangkirami nupi adunadi chalo haduna koilaw lawi kungkungsu chingnabaduna kainomdi leire haduna yamna munna nupi aduna lawr phawi yengi matam asida nupa asina ibungo chanaba torasilaw aigi nupi si bonga matore nakhoiga atai sungaram lagani law thoki law hai kungkung yengdi yamna yeninga phawki hoi haduna yana kharom dagi thore khungkap ani hum thangi tanja asida nupi sidi chaksang adu leitre asom mamang karom da lai aduga mamang thonglom dagi thongja hangdokte nang chakho haduna lawri kungkung se khungka amani thalam dagi kaka asi maning da kaino ma leibigum towi amukti yengjege ba haduna hari nupa aduna kari lege hari sibo kungkungna kaka yot kumba leibra kainom ti yenge ba haduna amu hari nupa aduna lei asumna yot lama lorure hojikti kungkungna thongnawdagi ising kamthokibada mana ukiba mana chingnakiba mapam asi chap chani yot asina tawragi haduna khalle toromdai matamda wakhal ama lakpadagi kaka chaksangi thongase mapalomdagi losinbiyo ai kainomti yenge nupa adusu kungkungna hairibu wasi yare asumna kungkungna mapa chap chani yot asina tawi phanayamna kunna tawtharaba matamdadi kariguma posak amakak leibigi mami ase makhoi animak urare khangnare chakchang adugi thongchuna singkhrabnina manungdagi nupi aduna ti kanna lawi tanja sida angang sisu chalaktuna yengbu yawi asum tawthabadagi thumukkumba macha amada mathakta phajana yomsillaga kisillaga manungda kariguma khari yawbagi mong leiribase makhoina urare thumuk ase phajana lothoknaba rawloina koina tawi magi nupa su hena ngakre aduga kungkungda chingnabadagi tawribani nupa asina kainu yorsiba haduna madi kiba amadi angakko phawi asumna hojikti thumuk amada phajana manungdi yomsillaga kariguma khara yawrba posak ase lothorale masi ubada nupa si henaki kungkungna khumjillibase tamna hangtoi thumuk asisu achouba nate khara piktak to macha amani masigi manung asida laidi macha ama sham aduga akiba charu machet kari no posak mayam leramlibase urare masi ubada yamna ngakko phawkre masidagi kungkungna kaka tu asine indom chagi damakta phungki upasaido masi oigani haduna hai posak ado thumuk tu da par matam asiti manung dagi larok pasi kari haini amok toiba kanna lawi nupa asidi mataw langola sidi hena ngakre aduga amuk karamna kungkungna masi uribano khanglibana habagi jingnabse phawi mana kungkungda hangi nangni karamna khangliba kungkungsu tanja sidi kariana khumni kaka aini singkam thokibada manak asida haying omagum makoina ngarang paiba ising asina thengbada manin kabagum tawbasida aina singnaba kariguma khara phawani nupa aduna nangbu asigumba lighting amramda khara khangmra kungkungna khangde adubu akoi pupudo asigumba gi maramda khara haiba
नियम नीति आई खर खर खांगे कका अदु वरगदी मसी लेरगदी इंदोम चासे लायेंगबदी याम थुना लायरगनी लायेंगबदी लायरगनी हादुना हरे नुपा आसिसु याम हरावे नुपा आसिना अदुदि आइगे बाबुं कोई खंगदिङै मसी कदाइदे फुगनी करमनि यंगनी हाय येंगदुरबदी कुंकुंगननी कुंकुंगना कका चलो असुम ममांगलुमदगी बोरागुम मचाम त पुरो इमुंग नतबा मपालुमदा लेब्रिम थिंगबियो अदुगा अमुक्ता पुथोकपिरो मसिद तम योमसिलचे हाय तंजासे कुंकुंगना नुपा से थादोखिनबा तौरिबनी नुपा सिसु यामना हराउना लेरमको आई लोरके हादुना ममांगलुम सिंखिरमी मसीकी तंजासिदा मनुंग असिदि यावरिबा लाइदि अदुगा सरुसिंग पुसैसिंग से मान अममदम ओइन लौथोई अदुगा कुंकुंगना मागी फुरिता तम तम थेंगी नालगी येंगी मसिनसु छोले अईगी महिगी पंगन्ना ngasi haiba numitagi mahi mayai kudimak jamlo inom jak anabase aigi mahigi pangan phan ngam biu haduna laidi yamadi processing asina nali asumna nanna matamasida imungda leidi nupi se chaina phawbuluna kanna dilawe asumma panda bora thide nupa dusu magi nupi angawbinina adum lawjari bin haduna khalle asumna mahagna processing asi lawthol tholaga amomdam oina magi masada nan kimdagi ngakting manungdadi लौरम नुपी से वालान कदी मतंगा लखिद्रे लेक्थरगा ताकिबा माली कुंकुंगसु फरगनि हाबसि खंगे अदुगा अमु असुमना कुंकुंगना तौरिबा थबासे मसीकी मही सेना सिना कनादा फावी हाइब मतमदा माइबा मनाउ नुपा दु फावे माइबा मनाउ नुपा दुना सिनकिबा तौकिबा थरांगनि फुमलिबसिना कुल्ला हरिबा नुपा सिना फुंकिबनि माइबा मनाउ नुपा से करिनो आइगी सादा फावरिसिबो यस कईनोमा तौरे हादुना माना फौरे असुमनदी कुंकुंग खुब माइथीब पीनो मखोइसे थौरांग अमा यालिबने अदुबु मसादा हैनदब करिगुम खरदी अदुम फावख्रबने असुमना बोरा अमा पुरगा याम थुना नुपार चिले चिनसिलक मतमदा कुंकुंगना पोचैसिंग असे बोरा अदुगी मनुंगदा हापचिलरे अदुगा कुंकुंगना कका असिगा पोचैसे माइबद पीद्रबसु यारने मसी आई पुखरगे ककागी दोमचासु याम थुना फनबा अइना माइबम पुरगा लाके कका आई चलगे असोमनसु मिंगरमलगनी तौथोखिबा असिगी मफम से ककाना फजना मेसिनबिरो आई चलगे वादो हरकपद नुपादुना अदुबु यागदरा फबु फगदरा कुंकुंगना खुमी फगनी कका न्याक्तंगी मतुंगदि मखोय मी खरसु लाकपु याय कका आई चलगे हादुना यामना फिंगना मान पोचैसिंग से मान बोरा मचा योमसिल्ली अदुग होजिक्ति मान पुरगा चखिरमे नुपा सिसु यामना फिंगना तौथोलिबा मफम से मान फमजिल्ली फुमनु वखलमदि खल्ले इस करि अंगानु होजिकिदुबो हादुना खल्ले असुमना फुमजिनबसु लोइरबा तुंग मागी मचा नुपि दुगा लोइनना होजिक्ति चक्संगी थोंग लोसिल्लिबसे माना तमना हांगदोक मतमदि चक्संग असिदा मागी नुपि से वांथरगा तारमबदगी माकी नुपा अमदि मचा नुपिना हौदोलरे लेंहल हौदोलरे मिकुप खरगी मतुंगदि वांथरम नुपि से ज्ञान तारक मतमदि वखल सोइद्रे अंगावबि ओइरमदसु लोइना फाखरे इजम जमना फजना वांगले आइबु कदरमगे हदना वाहरे असुमना वांगलक मतमसिदा का खंगले नुपासिना मागी नुपि से वखल तारे ज्ञान तारे हाइबा नुपि नंग किसुम तौद्रबो हादना हरावबगलुना मागी नुपिदो वाहंगे मतमसिदा मागी नुपिना आई कदरमगे हासिबो हादना हंजिन अदुम हंगे असुमना हरावब नुंगाइबा मिकुप अमा हाइबदो मपा मचा अनिदा फंगजखि मागी नुपिना वखल तारकपा चुमना वांगलकपसिदा याम नुंगाइजखि अदुगा अमुक्सु नुपासे वखल अमा खनखि लालमलिबो नुपा मचा से अचम ओइरोय माही हाइबा लाइटिंग मरम फजन खंग अंगांग माले आई माग उनदब यादे हाबगी वखल मान खलई मसिदगी मागी नुपी अमदि मचा नुपीदा न्याक्तल महादन नुपासिना हाय ngasiगी नुमित असे आइगी ख्वाइदगी हरावब नुंगाइब नुमिनी आई मी अमत उनदब यादे अबेम इमागले रमो नुपी नंगसुले रमुको आई याम थुना हलके हादुना नुपासे चेंथोकिरमी माना चेंथोलिबसिना अतै अमत नति
ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯕꯨ ꯎꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯏ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯣꯝꯅꯗꯤ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯦ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯊꯤꯟꯅꯅꯕ ꯅꯦꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯦꯛꯀꯗꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯩ ngasi bon final numit asida makoi asomdagi gari do lobdi lakadabani aduba ngasidi laktre tili langle pasing aduda oja sing khara changkre aduga makoi na wari sarare kullasigi gari waiba phangadra akoi bu thinnaba gari legadra hadna hangi makoi na su mathang mathang pau phanaki kona thangda leigani lagani hadna pau bidi yam haraunare asumna ngainringe matam asida ngasai yamni yana chilakhiba nupa se mana kungbu thiba lak matamadi yamna ngaklaba thodo amakhak man uki kari thodo no haiba matam asida maki mababung poktaba kulaga maiba phaibok manaw nupa asiga lon wari saribse mana tarami sarib sumasi marmamadani makoina sarib wari sina tay matanate maiba manaw nupa phaibosna haribani kula mikup nahum singadabani makoi gi adagi lakataba gari do aina miyoi kharada pau chengkrabani gari do thatlaga phajilaga thamu haikrabani aduga makoina mafum sidagi atopa gari ma waragani gari adugi thaugadabado aigi satra gari thauba hibanu padu khangidana bangonda ina pau chengkrabani mahangna gari do thawalaga makoi ba puraga chalhallaga aikoi gi lai sana phammako aikoi gi umang adom tamna thawjilakna aina pau pikrabani Cikilo, ayi kita jauh hankiba, ayi kita jauh kisang bercari besar roy singbu, mai tiba pikiba, kungkung hari benupa masase, ngasidi mahak tanah, makoi kisang roy kudi maksing ojasing, ayi najab jana para tambi kedabani, ayi kita jauh kita moy pelhal kedabani, asumna haduna makoi anina lona waris hari bese, hojikin nupas na takirami, madu taduna mana lona lum ngayil ngay tanjasida. Hojiki maiba manaw nupa phaibo sina khangkre ukre kula nangina sanu padu natrane haduna man haikrami kula su onthora koda maki masanu padu orambuda machu yam ngakre masanu padu su akiba bhaw mali sen mangamne matam masida maibaduna khara kanna wangang nu laukhalai chenganu kari kum sen matarabade nak awaba tagane nangi nupida awaba tabagum nangsu awaba nang hangani haduna mai bisin akan nuwang le chen mangamdre mai ba amadi kulana nupa adu mag manaktam ko sili adu ko mai bisin hari nangna ro wa tari bise makoi da pau tam rubana kari ko pau tam le bataraba nak ki thawai mangani khango kula nacha nupa si wakhan ta hallo kulana ibongo nang hai bi ade kari kino nangna masi marum da khoi gi wa ta bla leba na khoji chat pi yaroi mafum masida legadabani nang chatpi yaroi asunna masanu pa se phajilaga thamkre mahakti kungkung unage lakjabani adubu mapa hek chanarubadagi asumna ukibani thinakibani maibsina ngyak tangi matungdadi ma khongai chandana famkre aduga magi chhatro odiba gari thauba hibanu pa sik makoi ani paw phonanaba lambi ama mana silli asumna mahigi matengna magi saroi amakhak maiba tamliba nupasik manaktamna thaki pau phona khirami asomdana kulana magi no chanu padu wari sari ibungo nang kari mata kigano aikhoina haibti yaune nangi phana lambi takpigani oja maibisida kurumjau oja maibisina haiba wa yaw nang aduwaiba taragadi nungai gani nangi nupi ngawsu phan bigani ni haduna yamna karem nabiki mongdo wangangi machanu padu nungdadi sauning mana kaino matorobani magi nupi swakal taralbanina hojik pudi wa am tangangdi adubu nakhoi bu chap chana laman khumgani habadi magi masara su phawri mikup khari ki matung dadi maiba phaibok manaw nupa du ki satra oiribu nupa se gari ma thoroga lagle aduga maib siga manakta ma thosilei maib sina wari khutima lona sinare changsilo school lampa adugi mayad ma khoi khutima lusilam ragani nangna thillo aduga lampi du nang khanglaba natra
lamkhai ama lebado yetlomda haigada banate oiromda haigada bani makhoi lambi khangba sing hanglakpa yai adubu asomda phawgada bani asomda samgada bani haraga aikhoi gi lefam aikhoi gi sanafam umang adomda thojilakada bani numit tahanna basingada bani matamsu chap chaba tanja habada ore chalo mai pakta ba yade ai gi ta chaugi awaba se kokhan da ba yade haduna mai ba manaw nu pa aduna sinare asumna gari se hojiti school lampa adu gi maya ta ma thokre sillal bising aduna su o gari ma la le haduna pa opirare asumna kungkung khoi oja khoi baino khoi makhoi punna gari asik mata ka tokhre hojiti makhoi gi mayum mai kai tamna adum lak ba hore kungkung su magi bora khawda hapchiliba posai sing ado mari sikina thamje aduga magi masinda gi sole kaka nene nakhoi anisu nungaina leyuko nong ai nakhoi gi nakta budi lakhe patra basing se aina para matam biram gi ka haduna magi masinda gi makhoi gi mai gi tamna yelaga solame asumna hojikti gari se adum thoroga lalare gari ngai bata su matam khara changki basina makhoi se mayum mai gi yobudadi numit taga duri bada kaino matori asumna gari se asum thoroga lakbadadi lamkhai habudi yore lamkhai chi yobada yetlomda haigada bada oiromda gari se hairiga thokre masida lambi khangbo oja amadina wa ngange asom yetlomda haigada bana trani hai masida thori banu pasina o asomna lambi se khara samagum tawi asomna challaga asomna thechingada bani adudagi yam thuna yogada bani haduna mana pang haida hai oja singa dusu mafam masida toina makti lakpana tabina o nakoina phagadaba yam thuna yogadaba lambido adum thobiro haduna hai asumna gari ase asum thawraga poki bisina khulak apsi sungu ubu phangde labuk lamhang umang singya adum uri masidagi oja singa duna kaino lambi sibu soidabrani haduna hai thawri banu pasina khummi soide asomna phawdolaga yoragani ta hai kungkungsu togna kadaidana purisibo haduna adum khalli adai sanadoi singa taidi makhoi di masa su wabigir khangde adum uithana ba yawre asumna hojikti adum lamasi lapna pukhraga ngasai gi maibtugi lai sanafam odiba makhoi gi makol umang adom do oina gari se thaujinkre mafam aduda gari se khamnaga leikre makhangai minasi gari thokadori mayambo aroibata dan khumanna amukana khurumjari